Hace unas semanas, mi amiga se mudó a un piso viejo en el centro de la ciudad. La primera noche, a las 3 de la madrugada, escuchó un ruido extraño. Pensó que era solo su imaginación, hasta que al día siguiente encontró la puerta del armario entreabierta. En la grabación, la puerta se abrió, apareció una figura oscura y luego se cerró sola. Desde entonces, oye pasos cada noche. Le sugerí mudarse, porque no está sola en ese piso.